Passadores. Los Passadores. Chi ga dito cueo? Chi ga dito cueo? Los Passadores. Seduti, grazie. Antonini Dario. Qua. Berti Mauro. Bosa Andreina. Presente. Giacomazzi Lucrezia. Piccolo Andrea. Speta che no lezo mai. Picciolo. Insoma, na capidea. Ah, scusa, sto a bidea. Scusa. No, ciao. Che sono metal, però. Trinca Dimitri. Presente. Quante volte te gai rimandati? Beh, lu. 15. È lu ormai. Beh, lu xe studente lavoratore. Rimandà nel senso de vomità proprio? Sì, ma sto ano che vien va in pension anca. Boh, mi so la profesoresa Guidolin, so la vostra insegnante de letere. Fato, parlo un po' dela me cariera, so stata ae poste par 15 ani. So se... Dai, no iera proprio schifosa. Ben, alora, noto con piacere, no so se vedì, ragasi, anca voaltri. Poso sbasar un atimo sti fari qua? Parché qua davanti, de solito, ghe xe, tipo, sbranconi de cei, de putei. Oh, no ghe n'è più uno stasera. E domani si ricomincia. E ora, mi, come profesoresa, me sento da dirghe, ma dal profondo del cuore. Speta un atimo, me sento anca mi. Ragasi, se torna a studiare! Varda che Dimitri, Dario, parte no, ma l'è sempre sora i libri. Infati ghe digo sempre: "Alzate da là, Dimitri. Alzate, ah." Bon, benvenuti qua al Piopeto. Come che gavarì podesto vedar, no xe gnanca in tanta, eco. Partimo co la pi clasica dee canzoni scolastiche, che la dedichemo a Andrea Bosa, che stasera no ga podesto eser, che xe so sorea. Cosa che xe to fradeo stasera? No sta tanto ben. Beh, gnanca ti no te sta tanto ben, senti. Senti che caldo che fa. Ah, so za tuto suà. Se manca quarto e sie. Xe tuto ancò che se inpie. Cosa dixito se femo un break? Con do panini col speck. Ma sito drio schersare, no te vorè mia farme morire. Oh mio Filippo, teodomínmetro geato. Se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. Se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. Se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. E mai sabo no riva, che no riva mai sabo. E mai sabo no riva, che go voia de wow, wow, wow. Senti che afa che xe. A go finìo anca el tè. Go rimedià un do de piche e go finìo anca e ciche. Deso xe mejo che me fermo, a son pi caldo de un fermo. Xe pena e 6:30 e ghemo da tirare e 7 stasera. Oh mio Filippo, deso xe ora del Calippo. Oh mio Filippo, deso xe ora del Calippo. Se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. Calippo me va ben, Calippo me va ben. Se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. Calippo me va ben, Calippo me va ben. Ma se el Calippo no te piaxe, teodomínmetro geato. Calippo me va ben, Calippo me va ben. Ma no tuto, na s-cianta. Calippo me va ben, Calippo me va ben. E mai sabo no riva, e no riva mai sabo, e mai sabo no riva, e go voia de wow, wow, wow. Maestra. Maestra. Dime. Gheto sentìo quante rime baciate che ghe iera su questa canzone? Speta. Calippo, Filippo, come che te me ghe insegnà l'altro giorno, tute rime baciate, che iera Calippo, Filippo, tute che robe là. Ghe n'ò n'altra. Dime. Alora, l'altro giorno so ndà sul fiume a pescare i salmoni e me so lavà fin i zanoci. Xe un po', se no sbaglio. No, xe che l'acua iera basa. Come tipo de rima, se no sbaglio, che deso A, A, B, B, un po' come el finale de sta canzone qua, e mai sabo no riva e go voia de wow, wow, wow. Cioè, xe el steso tipo de rima, se no sbaglio. No, ma ti te si un studente atento, go da dir la verità. Andreina? Sì? Cosa sito drio fare? Te go dito meti via el celulare. Ok. Mama, Dario. Cioè, questa xe na foto de Dario de l'altra sera. Se ghe xe de persone che ga problemi de cuore. Varda che mi so un gesto atletico. Sì, ma co Dimitri soto, che pare che sia... Toh, te regalo. Poso vederla anca mi? Bon, ragazzi, questa iera l'ora de antologia. Varda che go saltà Dimitri, eh. No, ti fa piacere. Famoso salto. Me fa impresion. No, alora, questa iera l'ora de antologia, che ghemo analizà un testo del Bosa, Filippo, una dele poesie più importanti dela prima metà dei ani 2000. Deso continuemo co educazione civica. Alora, mi voria presentarve Mauro, che xe uno studente disagiato e che toca lavorare intanto che fa che veda. Un po' de luce su Mauro. Sì, sì, bravo, cusì, dà proprio sta luce qua. Proprio, eco, che se veda anca ben, visto che l'è anca vestìo ciaro. Eco, xe... Bosa, bisogna... Bosa, che te, cioè, Bosa, ti te si l'elemento. Come che se ciama? Andreina. Andreina. Sì, tu te si el Bosa. Me vegneva Pirla, ma no. Sì, lu, cosa ga vuto? La matina vien a scola, al pomerigio xe in oficina, ma no xe na vita facile, cioè, no. Ghe dedico a lu. Prosima canson che parla de un studente lavoratore che se ciama Michelaccio. No xe facile, ragazzi. No go nesun pensiero, nesuni me comanda, vivo un dì a volta, guaivo qua me anda. No ga nesun pensiero, nesuni lo comanda, e vive un dì a volta, guaivo qua so anda. Svejarme bonora no fa certo par mi. E me also sempre co xe pronta a toea a mesodì. So sempre tranquilo, no go mai presa. E trovo sempre l'ocasion par un panin co a sopresa. E mi so Micheaso, magno e bevo e vo a spaso. Lu xe Micheaso, magna e beve e va a spaso. Sepi queo che aso, mi contento de queo che cato, me basta queo che trovo. Pitosto de far fadiga, me scondo dentro a un poso e a voia de pan no conoso. No go un lavoro, ma son sempre al bar a batare el Fanta, perder tempo e a pagoear. Bevare ombre, spriseti e contar barzete. E co pasa to nevoda pi vecia, mi ghe vardo sempre e tete. E mi so Micheaso, magno e bevo e vo a spaso. Lu xe Micheaso, magna e beve e va a spaso. Sepi queo che aso, mi contento de queo che cato, me basta queo che trovo. Pitosto de far fadiga, me scondo dentro a un poso e a voia de pan no conoso. Nesun pensiero, nesuni lo comanda, e vive un dì a volta, guaivo qua so anda. Vivo sereno e sensa pretese, parché me basta pochi franchi par pagarme spese a fine mese. E se un giorno el Signore te toe i to schei resta qua, i te mete un palto de legno e te si ciavà. No capiso sta zente, xe tuta infervoria. Vivo vanti tranquilo co a me filosofia. No go proprio voia de farme vegnere el famoro. Mejo na pansa da bire che na goba da lavoro. E mi so Micheaso, magno e bevo e vo a spaso. Lu xe Micheaso, magna e beve e va a spaso. Sepi queo che aso, mi contento de queo che cato, me basta queo che trovo. Pitosto de far fadiga, me scondo dentro a un poso e a voia de pan no conoso. No go nesun pensiero, nesuni me comanda, vivo un dì a volta.